Вевзачу нохчийн блогерна Абдурахманов Тумсона гонах долчун хьокъехь кхайкхам бина Кавказ-къаьмнийн ассамблейн векалша. Польшин Ӏедалхошка бинчу кхайкхамехь цара доьху Абдурахманов Ӏалашвар, цунна политикан тховкӀело яла. Оьрсийчу юхаваха некъ бац Тумсонан, цундела маго йиш йоцург ду иза пачхьалкхера араваккхар, аьлла ассамблейн векалша. Шайх Батал-Хьаьжин тӀаьхьено ГӀалгӀайчуьра ара а ваьккхина, дарба дан дӀавигийтина Белхароев ИбрехӀим вуьйш, цуьнца цхьаьна хилла лазийна висина Аушев Або. БелхароевгӀеран векало дийцарехь, цуьнан кхерамзалла ларъярхьама дехьаваьккхина иза. Лоьрийн хаамашца, чолхечу хьолехь ву Аушев хӀинца а, хала бен вист ца хуьлу, талламчашна хиллачух дуьйцучу хьолехь вац иза цкъачунна. Хьонка боккха хан тӀекхачарца ГӀалгӀайчуьрчу орцан министралло хаам Ӏорабаьккхина махкарчу бахархошна хьонка баккхар доьхкуш, доза цхьаьна догӀучу меттигехь. Амма къастийна дац, муьлха территори ю йихкинарг. Социал машанашкахь яздо, хетарехь, гезгмашин баттахь Нохчийчоьнан территори ю аьлла билгалъяьхна меттигаш ю Ӏедалхоша юьйцурш. Нохчийчохь цхьацца гӀишлошна Путинан цӀе стенна тохку аьлла журналисто деллачу хаттарна жоп делла Оьрсийчоьнан президентан пресс-секретаро Песков Дмитрийс. Цкъа делахь, Нохчийчохь шайн ламасташ, гӀиллакхаш ду. ШолгӀа аьлча, кху заманарчу вайн пачхьалкхан исторехь ша башха гӀала хилла дӀахӀоьттина Соьлжа-ГӀала. Аьтта охьа а харцийна, юха меттахӀоттийна гӀала ю иза. Цундела шатайпа регион ю иза, аьлла Путинан пресс-секретаро. Керлачу шеран дезачу деношкахь Къилбаседа Кавказан курорташка оьхучийн терахь 20 проценте хьаладаьлла, стохка оццу хенахь хиллачуьнца дуьстича. Нохчийчуьрчу туризман министралло дӀакхайкхийра, 1000 сов турист хилира ког салазаш хӀоккхучу Ведучи курортехь карденан шеран хьалхарчу кӀиранчохь аьлла. Иштта бу Маршо радион боцца хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.